Jalan mantap, ekonomi lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Backward Truck Channel. Salam sejahtera bagi kita semua. Ini kita di depan ada pertigaan ke kanan, Jalan Tol Kertajati, lurus ke Kadipaten. Beberapa minggu kemarin jalan akses Tol Kertajati menuju Kadipaten sudah selesai perbaikan jalan atau pengecoran. Alhamdulillah sekarang bisa jos menuju Kadipaten. Jalannya sudah mantap. Ikuti terus videonya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Semoga video ini bermanfaat bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.